nang litum han churu iglo pini nang litum lasom apor ni litum han nang chipi dun thegapot la sinon ni litum kichengsi nang chepan nang kapa chichini son bang ke lalo bojar committee akimi la si afranga bang ke duiglo hala so bojar committee do pen ni litum manne hala media long theglong pen hatum han cancel det polam arjulong pen amat ni litum bang cho apply dunlo kosono ne elitum Karbianglong Autonomous Council Taxation Department in charge Dr. Tuliram Rohang sir alangli nangkang honpen nilitum han nilifan mane litum atim han nangkang honpen nilitum han approval ang pi igdelo hala sunang ki pi det pen si pinia bang ke nilitum han ala committee do an pen si nang litum along nang kache tong iglo ala si lasar Dr. Tuliram Rohang la pentu ilitum that Autonomous Council Secretary Mukul Gathar sir alang litum nakaping khada tengpensi nilitum ajarakam da nilitum non lada claim poni dami nilitum bele ke thang ta claim ple hala tum pen arju che than posi nilitum claimi la pentu nilitum isi veta ke ba lada ke ba kama thapon nilitum ta kirung kerek pele nilitum mane jorjobosti kirung kerek pele nilitum kami claim poni kali mane aningkang sampen nilitum ke claim ke dam ke me pe mane aningkang sampen jong sido plon na parab dunang ba mane jirpo jirpi pen la son si dame nilitum ke claim ke dam mesen puna theglong pen ta na parab dunang la pa hu si claim poni pu la pen tu nili to da khata nili si hinia muni tum pen inu bahani muni tum pen nilitum ka chingki do hala so ka chingki longa bang ke la da oka bojar pen sinilitum ceng poniklo hala ok bojara long bang elitum ladak nogang pen kevan la soa kupune ok akering sapsup hai la uria pen ki kapang reng ok hai hala so oka bang ke nilitum pawanong le pusi nilitum committee hin pen non ke ceng sa step nilitum deng pon lo la sinilitum alak tuman hang lo chingkilin rablo chethan lo la sinili sitame Dipo bojar ok mo crisis de na pu kama thape na masinili isi hini achi so kam munthi do lang asi litum lukela long pen jong si ko mane la pang hoi ok na supply bang doji pulotang te halas tum handa na pa supply nang pola hoi anda nili tum ching wai pang lo sidame nili la so akebona long sidame nili elitum Karbianglong Autonomous Council akethe ki ding tu pen nili tum kaching wai pondu hala tumhan arjubensi nili labang so kam nili tume claim po ke deng po tasi inko lahoya ki me along bang ke abnutin ta nang cherap dun duibon pusini li jungjung chema thapon la pen thula dak oka bojar long ki dofrong karbi oke jortum sidame nili tum nang cherap dun la sinili tum ke kaninje uyalam ta birong athi nili tum ya budida ki milan la pen thu kopima ke claim ke dam nangji hala so di malong bang ke nili nang litum media ko te phata chuning ri bang ke nang litum ta nali tum lona cherap dun tha po bang nili tum chini ne nili da la son bojar long ben men men nang sum tu bang ke nili da mang chemang hu ha la si nili avia wong ta chini ne nang litum media tum pe nang than ponot hala tum nang ke thana dim ba nili tum ke claim poni pa nili tum bori pon po nili hin pen bang ke la si nang litum jong si pine na kar juji lang dolang pulotang te nili tum ba na tu ta me non la so term sana bank ke for po nili tumben ke la bank hada ka ke hok pona be la bank bank ke la ke la taxation under sidop market anke la bank eli tum thangi pudami ala ve aphan ta taxation me si order apibo nili tum na phang ta ang bong alom hala tum bang municipal board pen pidet pu ama la sola ta council long le nili tum ta chini dun hai nili order ta thek long le hala bang ge hala nili tum na phang yong tum han hai la si hala so bang nili tum thang pudam thai ave hala bang ko na pen tong bang order he long ne ko pini la bang nili tum puduna thai be sitame nili non kama tha bang ke nili tum aphang jong a president secretary tum ke claim kapa playing un e hormu sitame nili tuma hin pen kapa playing dunji aphan bor I dunji alang li
da kisuman akam adharua bidekan kok ba katang dia citim bidekan kok dota hai halahuya sidame nilitum putot alang tume klem pot chok se pudam de hala tumlong same nilitum che klem dum suji